Noswaith dda i chi gyd, i ni yma yn Llwyni Hirion, yn canolfan Bryn Berian, yn tynnu'r dynfa mis Tachwedd, cronfa sedion cymunedol, hanner pob pint yn mynd at achosion da, a i ni wedi cael noson yr cyfarfod blynyddol menter iaith Sir Benfro. Mae rhai o'r bobl yma yn cael disiad o de a cacs. Felly nawr i ni'n mynd i dynnu'r dynfa, felly gwobr gyntaf, 100 o bunnau, ail wobr 50 pint. Cofiwch mis nesaf, mis Rhagfyr, dylen ni wedi, holl enwau mis Rhagfyr, byddwn ni'n rhoi gwobr o 1000 o bunnau i ffwrdd. So 1000 o bunnau yn pawb sydd yn y dynfa mis Rhagfyr. Reit, mae'r cyfrifiadur ar y bwrdd, mae Dafydd fan hyn a cwbl o aelodau eraill gyda'r enwau. So drychwn ni nawr i weld yr system o... Reit, gwn ni cael rhywus o'r llaw, defnyddio'r llaw arall. Reit, gwn ni. Os gallwch chi weld y sgrin, dwi'n mynd i cael yr rhif i ddod lan. Rhif 150 o bunnau yn mynd i'r rhif 68. 68. Margaret Evans o Aberteifi. Margaret Evans o Aberteifi yn ennill 150 o bunnau. Diolch, Dafydd. Reit, da iawn, Margaret. Llongyfarchiadau iddi, pawb i ni. Da iawn. Reit, 50 pint nawr te. Wps, a ni fynd am nôl. Na ni. Reit, 50 pint yn mynd i 222. Rhif 222. Dafydd, pwy yw 222? Angharad Booth Taylor o Efalwen. Angharad Booth Taylor, llongyfarchiadau i chi Margaret, 150, a Angharad Efalwen, Glandi Cross, yn cael 50 pint. Felly, ymunwch 5 pint y mis i gael 5 prif pint yr rhif wedyn, a wedyn chi'n mynd mewn i'r dynfa, a mae hanner yr arian yn mynd at achosion da. Felly, diolch yn fawr iawn, a 1000 o bunnau am pawb sydd yn mis Rhagfyr, pob lwc i chi gyd. Diolch yn fawr, nos da.